Akuna ukutyola apha. Mama uthe gqapha sentuwa kaloku nathini. Guys naniva kuna ukutyola apha. Mama awunaba ngumisi mani. Kaloku akanothi ugumise gqobo uthi uqhela ikaka. Gqobo uthi umqhela ikaka. Asinqa amabhula manje. Makakho ukutyola Ngwanokwazi nawe manje. yamvuna ukutyola. Guys nina Ikaka ke mna ke. Uthina apha kum. Nteqhazo ntuka Hlala phansi ibhuti. Wotsek. Hlala phansi. Hlala phansi. Njalo ndisala bungenafe ngamazi nami. akaninukiseli ngotywala bethu ngoba unukutywala. Hlala phansi. Hlala phansi. Hlala phansi. Unukutywala niyamva bethu nibona ukutywala. Ubuselaphi boy? Ubani? Ubuselaphi? Tatakho beselaphi? Qhuba mntana. Uyanonisa. Yena. Makadi registerisha guys lo muntu asinawuba nomuntu onjeni esikolweni. Hayi. Wathi gqazi kuthiwa ngotsek. Uthule ngokwena uqondo iphini umjonge. Ubambe isichana umkhethe vule. Ibiza wantoni lona? Kubani wena? Guys nibapho mail teacher. Make kubizwe o mail teacher bathwale lo muntu. Mabezotishara bapha abantu. Khanizeni bantu bakuthi sizawubethwa makuthiwa bonke tishara abangobhuti khanisincedeni bantu bakuthi sizawufela apha ngulo muntu. Lo muntu awufika nini? Unyanisile kanene ba nam ndibawele umkhaba efuna undiqhwaba nam ndibawele umfaka incina efuna undiqhwaba endithuka uba because undithukile lo muntu ndimbambe undithuka ngomama lo muntu undithuka ngomama am lo apho ngoku undithuka ngomama Lekhala umsunganyoko still. Uba umsunganyoko ngiyela.